Муниципальный пӱдістерде хысха тимненіс парча. Соохтар пасталғанҷа, хара тас паза одың тарт саларға кирек, туралар чылығлалча. Пу кӱннерде Таштып аймаандағы Хызыл Суғ аалда клуб тыхталча. Ол 4 чыл мының алнында ла тузаланысха кирілген. Че анда хысхада уғаа соох, тоғысчылар аны тастынаң чылығлабызарға чаратханнар. Ӧрттең тоғыр кӱрезер чӧрім хоостыра пӱӱн ідӧк сағба пирҷең тиріглер сынахталча. Пётр Ашаров Мадар паза Аңчул аал чӧптеріндегі ӱгредіг паза культура учреждениелерін пір кӱннің аразына ибір парыбызарға кирек. Хорылысты тузында сизініп, чонны арачылир паза ӧрт ӱзӱрер тоғысты тӱзімніг апарарға чарир. Тайға аразында турчатхан аалҷахта удаа чарытхы ӧс парадыр. Анда даа сағба пирҷең тиріг аккумуляторнаң тоғынча. Аның кӱзі 24 часха читче. Ол тустың аразына монтёр киліп, прай палғалысты сынахтабызар, кирек полза, тыхтабызар. Пу кӱнге пістің сигнализация мағаа тоғынча. И мағаа, как заведующая клубха, чӱрегіме істіг полча, что олар килчелер, сыныхтапчалар, и прай ниме кӧрчелер, что прай ниме мағат полған. Тоғынғаны, чтоб сигнализация мағат. Сыныхтағҷының чооғынаң ӱгренҷілер дее, клубсар чыылысчатхан чон даа хорылыстаңар сағба истілзе, посты хайди тудынарын чахсы пілчелер. Пу киректі ӱгредіг прай орыннарда иртірілчеткенінең палғалыстырарға чарир. Хызыл Суғ кічіг аалҷах. Анда 60 азыра ла кізі чуртапча. Иң чағын ӧрт ӱзӱрҷең пӧлік Чоғархы Таштыпта. Анаң полызығ читкенҷе, аал чуртағҷыларына хорылыстаң постарына кӱрезерге килісче. Аалда пос кӧңнінең ӧрт ӱзӱрҷеңнернің дружиназы тӧстелген, анда 10 кізі. Орындағы ӱлгӱ пу тоғысха кӧп хайығ салча. Призы сразу хығырча пожарная служба и прай команда, и прай альбың дружно парып хосылчабыс уже пожарларда. Пожар полза, любой чирде. Пожарный килчелер, если арығда даа полза, прайзы андар парчабыс ужырарға. Анартын килчелер ползарға, и прайзы парчабыс, ханҷа чон парын. Пу кӱннерде республиканың прай муниципальный пӱдістерінде ӧрт ӱзӱрҷең службаның тоғынҷылары чоннаң чарыдығлығ тоғыс апарчалар. Чуртас кӧзітче, мындағ чӧрім ӧрттер санын хызырарға чахсы хабасча.